Khai le guai, tuni-in ah KC Lian YouTube channel panin ah khatvei hong muak kik leuleu ing ei leh, tuni-in ah thuthang tuamtuamte genna nei sukkhawm leuleu ni inla, a masa in ah leitung thuthang gen masa ni maw, tua khit tak ciangin ah Kawlgam sung thuthang pawlkhat le Chin State sung galvai thuthang tuamtuam zong a banbanin ah gentohna nei ni inla, a masa in ah i gen ding thuthang ah bang hi ding hiam cih leh, Ukraine te amau galvai tawh kisai in ah hih Europe makaite, uliante in ah UK sungah, UK gam sungah kimuhkhopna nei uh hi. Hih Ukraine vai tawh kisai amah khan ci-in ah bangci a hih galvai lamah panlak nading a nasia takin ah meeting ci ding maw, meeting a nei uh ahi hi. Hih a thu kikupna sungah bang gen uh a, bangteng kikum hiam cih pawlkhat a masa in ah genna nei suk ni. A beisa hun in ah Zelensky US ah Trump tawh kimu ngiat, innpi kang sungah a kimuhna sung va pen amau i deihdan, a kam kinialna, amau i lungsim kithutuah lohna khat hong om in ah, i theihsa tek mah bangin ah a media sung mate a hong thang mahmah hi. Hih Zelensky in a deih ahih leh pen hih Ukraine galvai tawh kisai in ah US te lam panin ah galvai ah vaipuak a lak nading amah khan chet mate, tua khat deih in ah, ahi zongin ah hih US lam pan Trump in ah hih galvai tawh kisai pen vaipuak a lak taktak ding pen pia ngam lo hi. A thu hihna pen hih Ukraine gam sunga leisung suang manpha hi ta leh hih van manpha, Kawlte'n a misia tattuh a ci-in ah, ei pau in ah leisung van manpha suak ve maw. Tua khat pen Zelensky in ah pia dingin ah, ahi zongin ah US te lam panin ah galvai tawh kisai vaipuak a laksak zawh nading pen a deih ahi hi. Ahi zongin ah Trump in ah pen lungkimpih zo lo mawk hi. Tua ahih manin ah hih leisung sumpiang amau US te lam panin ah a tawh nading ci mai ni, a lak theih nadingin ah a min thuh ding pen, a sai a thuh ding pen Zelensky in ah hih ngam lo maw. US te lam panin ah galvai vaipuak a lak zawh masiah bel Zelensky in ah pen hih amau Ukraine gam sunga leisung van manpha tawh kisai bel US te tawh bel kithukimna nei thei lo ding hong suak phot hi. Hih Europe makai lamte kimuhkhopna pen hih Ukraine a security lam, galvai lamah pen a nasia takin ah panlak dingin ah vai a kikum uh ahi hi. Koici danin ah panla in ah hi lehang a hoih ding hiam ci-in ah hih UK Prime Minister pa maw, a galkap mangpipa ci mai ni, tua pa in ah Ukraine galvai tawh kisai in ah a thu kikupna ah khentat ding, Ukraine galvai pen vaipuak i lak zawh nadingin ah pan i lak ding pen thupi mahmah hi ci hi. Hih bang kikupna pen US pa lo maw. Hih Europe makai lamte amau i kikupna a bulpi taktakin ah pen amau hih Europe gam sung zong amau bangci dia kilemna om khin gai lo. Amau deihdan kibat lohna zong tuamtuam om hi ci hi. Hih tawh kisai in ah amau makai lam teng in ah hih UK gam sungah hih bangin ah Europe makai, gamvai makai, security makai lamte kimuhkhopna pen amau i kibat lohnate gawmkhawm in ah hih Ukraine vai tawh kisai in ah bangci panlak thei ding i hiam ci-in ah tua vai, amau kilem lohna vai le hih Ukraine vai kigawmkhawm a i pan theih dan in ah pangkhawm ding a pankhop huai hi ci-in ah a kikupna uh ahi hi ci hi. Pawlkhat in ah zong pen a diakdiak Russia te i gas khawng hi ta leh vanzat tuamtuamte a zatna uh hangin ah zong hih Europe gam pawlkhatte in ah pen Russia te zong na kihta veve zong na zahtak veve uh hi ci hi. Tua uh hang mah in ah zong amau Europe gam zong kilem lohna pawlkhat ci ni maw, muhdan zia le bangci dia mailam kalsuan dan zia ding zong khauh takin ah a ding ngam lo pawlkhat zong om ahih manin ah hih vai tawh kisai Europe gam sung khempeuh pen kipumkhat takin ah na semkhawm thei ding hiam cih zong media te in ah a dotna zong pawlkhat nei uh hi ci maw. Hih a thu kikupna sung mah pen Zelensky zong pai in ah a gam tuamtuam Europe gam sung panin ah gal lama makai 18 bang a kihelna nei thei uh hi ci hi maw. Hih thu kikupna sung pen nai 2 val bang sawt hi ci hi. A diakdiak amau i hih thu kikupna sung vua pen amau i zu lam, Europe lam le UK te amau i kithukimna khatah bang om hiam cih leh, hih security vai kipawlna sungah hih gam bangci dia gam hung ding galvai a nasepnate ah pen a budget maw, sum tampipi a zat khop ding, tampipi khiat dingin ah kithukimna nei uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah pen a beisa huin ah Donald Trump in ah a gengen, hih no NATO kipawlna sungate pen a sum tawm bek hi liau uh teh, kipawlna cih ciangin ah i khiat zah kibang ding, a kipawl nuam tek i hih manin ah sum tampipi a khet khawm ding hi hang, a US bekin a tampi khia cih pen hi thei lo hi, tua bang om thei lo hi mate. Tua bang hi la ko US pai khin ung cih bangin a zong a pau giapgiap khin ahi hi. Hih tawh kisai in ah tu in ah Donald Trump i genna ahi EU lamte, Europe lamte in ah hong zui ta ci ding maw, ahih kei leh a hun in ah bangci dia a thu in ah tu laitak hun luanzia tawh kisai in ah sep loh phamawh ta, a security lamah hanciam loh phamawh ta ahihna zui in ah khia ci zaw ding i hiam, tua bel ei lak dan hi in cin ah. Ahi zongin ah bangbang hi ta leh na khempeuh pen US lo tawh zong hi khin thei tuan lo ahih manin ah US makai Pu Donald Trump i lungkim dan zong a kizuih a kul veve maw. Hih democracy gam diakdiak te in ah, tua ahih manin ah amau Europe gam UK kipawlkhawm teng bek tawh zong na senpi khin tuan lo ding, hong lem khin tuan lo ding ahih manin ah Trump i deih dan zong a zuih veve uh a kul ahihna zong hih panin ah zong kimu thei hi. Europe lam le UK te i thu kikupna sung vua amau i muitup khat ahih leh pen hih Ukraine vai tawh kisai in ah galvai galvan lamah nasa takin ah huhna piak zawh nading le sawtpi a khan thei ding, sawtpi a kisem zo ding, a hih sangin ah tu laitakin ah amau i nasepna sangin ah saupi a khan zaw ding kipawlna a suah theih nadingin ah a security lamah nasa takin ah panla in ah sum le pai tampipi zat dingin ah kithukimna om hi ci hi. Hih bangin ah na sep ding cih a hong kithukimna uh om tak ciangin ah pen hih Ukraine vai ah pen a Zelensky a dingin ah tampi tak lungnop huai tuam mahmah ding hi ci hi. Tua ahih manin ah a mailam a kido kikapna hong om to behbeh lai le zong hih Europe lam panin ah nasa takin ah huh sawm le galvai lamah panlakna hong om to lai ding ahih manin ah Ukraine lam pan amau i gam sunga a manpha a inn hoih lo hoih bek ahi lo, bangci dia a ithuai gam hi ta leh a ithuai mun le mualte ci ni maw, tomin ah tuate pen nasa takin ah dal zawh nadingin ah zong amau hih thu kikupna sung vua pen a muitup in ah a neihna uh khat ahi hi ci hi. Hih Europe lamte i thu kikupna pen hih NATO kipawlna sung secretary khat a sem in ah bang gen hiam cih leh hih thu kikupna pen thu hoih mahmah khat hi ci hi. Tua ahih manin ah tu in ah Europe lamte in zong nasa takin ah security galvai lamah panlakna hong nei mahmah ta ding uh ahih manin ah hih vai ah pen lungdam huai mahmah ahihna zong a pulak in ah, tua bek tham lo NATO kipawlkhawmte lam panin ah zong hih Ukraine te i deih van le na hi ta leh amau kisapte pen panpih zawh nadingin ah zong geelna kinei hi ci hi. A gennopna bulpi in ah pen hih Ukraine te in ah Russia pen a kapna kidona, Russia le Ukraine kidona pen khawl dek lo ding hi mate. A Ukraine lam panin ah kidopih ding hi, van le na kisam khempeuh kipia thuah lai ding hi ci-in ah a gen nuam ahi hi. Tua hi-in ah Pu Donald Trump in ah bel kido deih taka kido mang ding pen aman deih khin tuan lo hi. Ama i deihna bulpi ahih leh pen galdai limlim dingin ah tua a kikapna sa ciangciang a Russia te in ah Ukraine te gam pawlkhat a ngahkhaknate pen tangsuak ding. Ahi zongin ah Ukraine te i ut mahmah mate NATO kipawlkhawm sungah lut ding zong paisak tuan lo ding cih khawng om ahih manin ah nungin ah innpi kang, US gam a innpi kang sungah a kimuhkhopna va pen hih hang mah in ah zong amau a Zelensky lah lungkim tuan lo galvai khawl ding pen. Ahih manin ah tuni tan ciang dong a Trump tawh pen Kithukimna le bangci dia amau i Trump deihna pen Zelensky in zong na zui zo tuan nai lo hi. Hih tawh kisai in ah, hih US lam panin ah galvai tawh kisai panlakna a tawm thei penpen in a hanciam uh hi in ah, ahi zong tu in ah Europe lam hi ta leh NATO gamte in ah nidang sangin ah huh zawk ding le panlakna neih ding a gen, a kigel toh tak ciangin ah pen Ukraine a dingin ah pen US lo tawh a piang thei ding hiam bel thei khangin ahi zong thahat veve lai ding dan hong suak tawh ahih manin ah mailamah a koici danin ah hong paito lai ding hiam cih zong a lunglut huai khat hong suak maw. Hih Europe te i mitinna thu kikupna sungah pen hih longchongzi vai ah maw, security vai ah hih Ukraine a Russia pen a tu in ah na sem pah dingin ah pan a la pah ziahziah dingin ah bangci dia huh cih ta huh ding cih zong hi khin pah lo hi ci hi. Hih security vai ah pen amau i deihdan bulpi taktak ah pen a tu in ah huh lo ding cih zong hi tuan lo hangin ah amau Russia le Ukraine vai ah galvai a khawl ding le a bangci dia kithukimna khat hong ngah zenzen uh hi leh pen a kido kikapna om nawn loh nadingin ah hih Europe lam NATO gamte lam panin ah a security mate a buaina om nawn loh nadingin ah galvai lamah pan nasia takin ah lak dingin ah zong a kithukimna tua khat zong om hi ci hi. Tu in ah mailamah a kido kikapna huh dingte bel huh un cin ahi zongin ah kikap nawn loh dingin ah ko gam khat le gam khat na kido kikapna uh pen a Russia te lam panin ah hong kap nawn loh nading le hong kap ngam nawn loh nadingin ah security vai ah pen vaipuak hong la zo ding hi ung ci-in ah pan kila zo ding hi zong pan kila pan ding hi a ci nuam ahi hi. Hih NATO kipawlkhopna sungah secretary pa i genna ah pen a hih bangin ah kido kikapna lamsang bel a khawl ding cih thadah kikap zawk ding bel a lamet tam zaw beh lai in ah ahi zongin ah hih NATO kipawlkhawmte lam pan gal kido kikapna pen a khawl theih nadingin ah lampi kizongsak ding hi ci-in ah a genna nei hi. Tua hi-in ah hih UK lam pan a gen dan uh ahih leh pen hih a USA te lam pan mate Trump in ah a hih Ukraine te tungah galvai tawh kisai in ah panlak zawh nading le vaipuak a lak zawh nadingin ah bangmah genkhia ngam lo, pia ngam lian lo ahih manin ah hih Europe lam le UK a kipan Canada te in ah hih bangin ah a hanciampih uh a kul zong pan a lakpih uh kul ahihna zong hih UK te lam panin ah genna uh ahi hi. Tua ahih manin ah hih UK te lam panin ah zong hanciampih lo in ah USA te dan mah in ah mate a hih galvai lamah bangmah a hong hihpih zo lo ding hi ung. No gam khat le gam khat kidona pen a khawlbawl zo in mate a hih Trump i deih dan mah in ah kithukimpih in ah UK te lam panin ah Trump i deihna hong zui mawk le pen Ukraine te a dingin ah pen haksa mahmah ding dinmun ahi hi. Tu ciangciang hi le pen a Zelensky bel lungtang khauh mahmah ahih manin ah khawl ding le a nung soh kik ding hih bang ciang tawh pen gal a khawl ding pen aman zong na sa mahmah hi. A Trump i genna pen thautang bangmah om kei le zong a kal khat sungin ah a man thei ding dinmun hi teh cih bangin ah ko bawl ci dih a zong ahi takpi zong bel hi sam in a Zelensky dingin ah pen lungkiat huai mahmah hi ta le amah pen a lungkia vet lo in ah a mipite a ding le a gam a dingin ah makai hoih mahmah, kumpi hoih mahmah khat a Zelensky ahi hi. Hih Ukraine vai tawh kisai pen UK lam panin ah a kisap a le gal a mi ngiat mahmah zong a paisak dingin ah ready a mansa in ah om in ah vanlengte hih vanlam le leilam pan a ni in ah a kigingsa in ah kawm khin ta uh hi ci hi. Hih Europe lamte tungah bang gen lai hiam cih leh hih UK makai Prime Minister pa in ah no hih a Ukraine le Russia buaina pen hih Ukraine te pen amau Europe lam ahih manin ah no Europe lamte pen ko UK US te sangin ah pen na madawk vua na na sep zawk ding uh hi ci-in ah hanthotna ci dih a a thapiakna nei lai hi. Hih Ukraine le Russia buaina vai pen US buaina, UK buaina ci hi lo in ah no Europe lamte buaina na hih man un ah hih vai ah pen nasia takin ah pan hong la un la ko pen no nungah om pan ding hi lai hi ung ci-in ah hih UK lam panin ah Europe lamte tungah pan a lak mahmah nadingin ah genna zong nei beh lai maw. Ahi zongin ah ei a UK te maw, Canada, Europe lamte in ah a nasep ding khempeuh vaihawm in ah i sep zenzen hangin ah a US te i panpihna i nung panin ah ama i ompihna ci ziau ni tom in ah tua khat pen a kisam mahmah a US te lo tawh zong a piang thei lo a ci nuam ahi hi. Ahi zongin amau pen sep ding peuhmah pen sem to in ah i nungah pen a USA America te a om loh phamawh limlim hi ci maw. Hih galvai ah pen amau lo tawh zong a gal a veng zo tuan ding hi lo hi ci in ah hih UK lam panin ah pulak khiatna nei beh lai maw. Tua hi in ah hih Ukraine le Russia vai ah pen a US in ah a security galvai lamah na panpih ding pen gelna nei lo zaw ahih manin ah hih vai tawh kisai in ah UK lam panin zong a patauhna uh tawh kizui in ah ci ni maw. Hih Europe lamte i huh ding cih thadah amau Europe lamte bek zong amau na kilem lo ci ni. Tuate tawh kisai in ah hih bangin ah hi to hi le pen hih Russia pen Ukraine te in ah lak zawh ding pen nai mahmah zaw sem ding cih a muhkholhna tawh hih bangin ah a vaihawm uh hi kha ding hi. Tu in ah a UK te i makaihna tawh Europe te kipum khat in ah nasep khop ding pen tu in ah hong kithukim ci ni maw tom in ah. Tua in ah amau teng pen a kithukim lo hen la amau i ut dan takin a panpih uh hi leh Ukraine pen thanem mahmah ding hi. Amau tua teng UK te in ah mu uh ahih manin ah tu in ah a Europe te tawh hi ta leh NATO te tawh kigawm khawm ci ni maw, a US pa lo ci photphot ni tom in ah. Tua pa lo in amau pen thahat photphot hi le pen a nung ah pen USA in ah a zuih loh phamawh ci ni maw. Tua ahih manin ah a Ukraine te a thahat theih nading ah UK le NATO a kipan, NATO kipawlkhawmte a kipan a hih Europe lam teng in ah tha va guan ding, tua khit tak ciangin ah US in ah a nungsang panin ah a hih lo bel a phamawh veve ahi hi. Hih bangin ah panpih lo in ah UK NATO kipawlkhawm teng i Europe gam teng tawh bangmah lok zo tuan sam lo ding hi. Tua ahih manin ah USA lo peuhmah tawh pen bangmah a tangtung lo ahihna zong hih panin ah a UK te i thugenna tungtawn in ah zong a kimu thei maw. Tua hi in ah tua a leitung thuthang in ah theihhuai tua zah ci ni inla tu in ah banah Kawlgam sung thuthang ah i gen ding ah bang hi ding hiam cih leh a Kawl galkap mangpipa pen Putin Russia ah a khualzinna nei khia ta hi cih thuthang khat hong om hi. Russia kumpipa a Putin tawh kimukhawm dingin ah galkap mangpi Emil pen March kha ni 3 ni zingsang lamin ah Naypyidaw vanleng tual panin ah paikhia ta, lengkhia ta hi ci-in ah galkapte lam panin ah zong laisuahna ci ni maw, a genkhiatna nei hi. Hih khualzinna pen a Russia mipilte, a uliante a kipan Putin tawh kimukhawm in ah galvai lam hi ta leh khantoh nading lam tawh kisai in ah a thu kikum ding, a bangci dia kikum khawm dingin ah a zin ahi hi ci hi. Hih Emil khual a zinna pen galkap bute a kipan Naingan Chia Huan Ji ci gamdang tawh kizopna palai a sem U Tan Sui a kipan a doctor pawlkhat le galkap bu pawlkhat mi 10 val bangin ah a va zui thei uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah pen a sawt lo khat lai in ah hih Thawe lama Russia tawh hih vanlei vanzuakna lamah nasa takin a nasep khop ding kithukimna a bawl zawh pen a khatveina hih Russia te lam panin ah a sap uh ahi hi ci hi. Tua hi in ah hih galkap mangpipa Emil pen hih Argentina a thukhen zum lam panin ah Rohingya te that gawp hi cih mawhmatna tawh kizui in ah mat ding a khensatna a pulak khiat zo maw, tua khatveina a zinkhiat masakna ahi hi ci-in ah a media te lam panin ah gen uh hi. Tua in ah hih Emil galkap mangpipa a zin nading tawh kisai pen March kha ni 3 ni panin ah a ni 10 ni kikal ciang kal khat kai dingin ah a khualzinna nei ding ahi hi ci-in ah hih Russia a kumpi zum lam panin ah genkhiatna pulak khiatna nei uh hi. Tua hi in ah tu laitak bel a Emil Kawl galkap mangpipa bel amah i kithutuahpih mahmah bel Russia te a hi phot maw, a Sente tawh a kigamgi zawn a thutuak ding mahmah a bat sam hangin ah Senten pen hih Kawlgam a uk nuam hi zaw in ah tua pen a galkapte lam panin a zomau thei veve ih manin ah a gal a lelh ciangin ah ama et uh sam, ama et sam uh hangin ah a veksak in ah pen hih Sente tawh pen amau ki-uitui zo taktak sam lo maw. Amau a dingin ah a ki-uituipih mahmah Russia a Putin bek mah a hi phot ahi hi. Tua in ah hih bangin ah a khualzinna sungah bangteng thukimna nei hiam, a bangteng tawh ciah ding uh hiam cih zong a lunglut huai khat hong suak maw. Kha le tuna bana Chin State sung galvai lamah a thuthang tuamtuam lamah maw paito leuleu ni leh a masa in a gen ding thuthang a pen CDF Matupi Taizin-mu lui khat lungtang natna tawh thakhat thu in ah a si hi ci hi. A CDF Matupi tama 2 sung panin ah a tayin thuma taizin-mu a sem ngei khat ahi Salai LFM pen a lungtang natna tawh a thakhat in ah a si ahi hi. Hih Salai LFM pen ama i kiciamna, ama i kamciamna tungtawn in ah pen hih galkap ukna a bei dongin ah dokhiat ding le federal ngah nadingin ah nasepna a sepna hun sungin ah pen March kha ni 2 ni in ah ama i lungtang natna tawh a si ahi hi ci-in ah CDF Matupi tama 2 ten ah suahsakna nei uh hi. Ama hi le pen 2022 a kum in ah hih ama i tavuan, ama i vaipuak maw, ama tua panin ah a khawl ahi hi. Ahi zongin ah 2023 tak ciangin ah hih vanpuak thauhpuh ci-in ah Kawlten ah hih galvanpuak cih khawng tawh a mipi tawh kikal ah nasepna nasa takin ah a nei khat ahi hi. Ama ahi le pen tayin thumte sung pan mate a kizang thei mahmah khat hi in ah ama hi le pen zi nei khin in ah tanumei guk le pasal khat ta sagih nei in ah a innkuanpihte hih bangin ah tate guk, a tate sagih le maw a zi a nusiat san ahi hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Hih CDF Matupi a tama 2 te bel amau CC tawh kipawl maw, CNA, CNF tawh kipawl khat hi ci. A banah thuthang i gen ding ah a Chin Pyine Sothan lamah a Kanpetlet myo a kiphualsa mate CDF Kanpetlet ten ah amau palik zong a kiphuan maw, palik zong kiphuan thak in ah a khatveina a sinsakna va maw, tentan kahte tungah thau piakna nei uh hi ci hi. February kha 28 ni in ah tentan zawhpuai le a Lai Siangtho tawh kiciamna kipan thau piakna zong kinei thei hi ci-in ah March kha ni 1 ni in ah suahsakna a nei uh ahi hi. CDF Kanpetlet in ah a khatveina hih bangin ah a hih palik sinna ci ni maw, palik training sinna tawh kisai in ah a hih galvai lam hi ta leh thau lamah a huh hong panpih a Zakhai galkap AA te a kipan gampua gamdanga om mipite a neihsa sum le paite hong pia mimal kim tungah zong a lungdamna a kong pulak uh hi ci-in ah genkhiatna nei hi. CDF Kanpetlet in ah a hih Chin Pyine Sothan lamah galkapte i bangci dia om nawn loh nadingin ah nasepna ah a hong panpih mimal kim tungah a kilungdam mahmah, tua bek tham loh a hih kipawlkhoppih mate a diakdiak CB le AA te tungah kilungdam mahmah in ah galkapte beisiang dong pen kong panpih suak ding uh hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Tua bek tham loh galkapte i kinat lohna le ukna hong lakna hangin ah CDF Kanpetlet in ah tamveipi tak zong a kido kikapna om in ah hih sungah pen tu laitakin ah Cidui myo le Kanpetlet myo zong a kila zo khin ahi hi ci hi. A Chin Pyine sunga myo dang pawlkhat ah zong kido kikapna om lai ahih manin ah galvai tawh kisai in ah kisap hunhun le a kisapna zui in ah zong gal kikuan ding mate, kipanpih lai ding hi ci hi. Citwe myo le Kanpetlet myo kipan mate hih Chin pyi ne Suttan lam pen tu-in ah pen suahtakna a ngah khin gam khat hong hi ta in ah, ei leitang, ei myo, ei inn le ei khuate pen a hong pai kik nuam mipite nuam takin ah om theih nadingin a vai puak kila ding hi ci hi. CDF Kanpetlet in ah hih Spring Revolution sungah pen tha hong pia a, hong panpih mimal kim khat ciat tungah zong hih Kanpetlet myo le Citwe kido kikapna sungah bangci a zahtakna kong pia uh hi ci hi. Tua in ah hih Chin pyi ne Suttan lam zong amau suakta ta, gam le mun le mual suakta uh ahih manin ah amau mailam kalsuan zia ding pen na sep thei pah ziahziah lo hangin ah amau a ding pen lungnuam takin ah a mailam ding uh gel thei ta uh ahih manin ah a hampha mahmah hong suak maw. Mindat, Kanpetlet, Matupi, Matupi bel amau gam sung zong buai lai ci ni. Hih Kanpetlet, Mindat, Phadeuh, Paletwa bel amau Zakhaite hong suak ta ahih manin ah a diakdiak Mindat le Kanpetlet bang bel amau khut sung ta, amau i gelna bangbang tawh kalsuan ta ding uh ahih manin ah a hampha mahmah khat hong suak hi. A hampha vevete lakah a hamphatna khat uh pen amau gam sungah thautawi nih le thum om lo uh ahih manin ah tua khat pan amau hampha phadiak maw. A banah thuthang i gen ding ah pen hih nungin ah i gensa zong hi pian in ah hih Ngawn, Falam myo mate, Ngawnte i tenna diakdiak hih CNF, CNA ten ah CDF Ngawn ci-in ah thautawi min vawh in ah sakhan lam in ah thautawi kipawlna a phoih thak mate, a hong photkhakna tungtawn in ah Ngawn Union Council panin ah lai suahsakna nei uh hi. Hih vai tawh kisai in ah amau i suahsakna a pen hih Chin pyi ne sungah galmai, galvai tawh kisai in makai ahi ICNCC CB le CNF, CNA CC hih kiphoih council nihte kigawmkhop ding a Chin National Council ci-in ah phoih khat a din ding pen phoih nih kigawm in ah a thukimna pen February kha 26 ni in ah kithukimna bawl uh hi. Ahi zongin ah February kha 27 ni in ah CNF CC te in ah ICNCC CB te i leitang tung ahi Chin pyi ne Falam myo ne sunga Ngawnte i omna phual a pen CNF te kipawlkhawm ten ah amau i khutnuai ah a koih sawm uh mate CDF Ngawn min puasak in ah thautawi group khat phuan in ah sakhan zong koih hi ci-in ah Zofa Journal te tung panin ah hih Ngawn mipite le Ngawn gam sunga om ci ni maw, mipite i amau i kipawlna pi khat ahi Ngawn Union Council, NUC ten ah hih bangin ah laisuahna nei uh hi. CB kipawlkhawm ten ah hih Falam myo na nasa takin ah a kap hun sungin ah pen CNA CC ten ah hun hoih khat la in ah a beisa 2024 October kha ni 4 ni panin ah November kha ni 2 ni in ah khatvei, tua panin ah November kha 15 ni panin ah 25 ni ciangin ah khatvei, December kha 20 panin ah khatvei, a tukum 2025 February kha 27 ni in ah khatvei cih bangin ah ahi Ngawnte i omna sungah mate pai un ah hih CDF Ngawn thautawi phoih khat a kiphoih theih nadingin ah mipite tungah maw, Ngawn mipite tungah pen va zolna va nei uh hi ci hi. Tua bek tham lo hih Ngawnte i kiphualsatna sungah amau i naihuai a hih Falam myo kido kikapna gal huh ding cih thadah hih CDF Ngawn kiphoih dihdih ding pen hih bangin ah kideih lo hi ci-in ah a thum veina a Ngawn leitang tungah a paina hangin ah pen CDF tatmah thum a, a tatmah mute i innkuanpihte tungah bangci dia vauna hih CNF te lam panin ah nei uh hi ci hi. 2025 January kha ni 8 ni-in ah zong hih Ngawn gam sunga hausa a sem makai kikupna neihpih in ah CNF, CNA ten ah hih Ngawn gam sungah pen bangci dia sakhan koih lo in ah, galvai tawh kisai bangmah thautawite, CDF Ngawnte a kiphoih thak loh nadingin ah nialna a nei uh ahi hi. Tua hi in ah hih bangin ah Ngawn makai lamten maw, hih Ngawn gam sungah a teng hausate a kipan amau i vaipuak la ten ah hih bangin ah lai a suah uh pen thusim lo in ah, tua bek tham lo hih CNDF ten ah Falam myo a kapna tungtawn in ah bangmah cih man lo ding hi, amau Falam myo kapna buai mahmah ding hi cih khawng a theihna tungtawn in ah tuate pen hun hoih khat lai-in ah hih Ngawn sungah hih bangin ah, a tu kum sung mate, tu kha sung nung kha suak ta ve maw, January kha 27 ni-in ah hih bangin ah sakhan pen hong bawl taktak ta, a bawl taktak ta ahi hi. Tua hi in ah hih bangin ah CNF, CNA te pen a huathuai mahmah uh mate. Amau pen kilem nading cih khawng i gengensa mah bangin a deih uh hi khol lo in ah amau i politic gamvai kimawl zia uh hi lel in ah hih Ngawn cihte khawng pen amau CDF Ngawn ci a phoih thak uh zenzen hangin ah a Ngawnte khawng zong om lo dingin ah amau khawng na hi lel ding hi. Tua in ah amau i thautawite khat le khat a kitelkhialh theih nadingin ah minam kekete thautawisak kawikawi i cih mah bangin ah tua danin ah buaisak kawikawi le pen amau bek thahat ding cih a muhna uh hi lel maw. A banah thuthang i gen ding khat a pen hih Mindat myo kido kikapna myo kilak hun sungin a pen a tai zo lo pitek khat maw, ama i nek ding om lo in ah nahtang khawng peuh ne in ah a nungta zo hi ci hi. Tua khat pen hih ong minthang mahmah maw, media sungah a video tawh kizaih ngiat in ah ama i nek ahi nahtangte mahmah zong kizaih ngiat in ah social media a video ong kikhahkhia in ah ong minthang mahmah maw. Hih kikhahkhia video pen hih Mindat myo kido kikap sunga a tai zo lo pitek khat ahi hi ci-in ah a kitheikhia ahi hi. February kha 28 ni-in ah ahi a kizaihkhiatna a video te pen a Facebook tungtawn in ah maw. Hih tawh kisai in ah a zaih Salai Nai Hung in a pen ama i genna sungah ci ni maw, ama i nek ding bangmah om nawn lo ahih manin ah hih nahtang khawng peuh ne in ah a tu ciang dong a nungta thei ahi hi ci hi. Antang le sathau a ci tawmtawm khawng bek ka pia zo hi ci maw. Ama kiangah pen bangmah nek ding om nawn lo ci, sathau buhtang cih bang bangmah nei nawn lo ahih manin ah gam sungah pai in ah nahtang khawng lo in ah tua bek tawh a kinangta pin ah a nungta ahi hi ci-in ah genna nei hi. Hih a video zaihna sungah pen kido kikapna sungah zong a tai zo lo mate uham tampi tak om in ah hun sawtpi kido kikapna sungah nek ding nei lo in ah haksa thei mahmah hi ci hi. Hih Mindat myo a kikap ma deuh in ah zong pen Mindat myone sunga CDF Mindat le a kipawlpihte le galkapte kido kikapna omna hangin ah Mindat myo kikap ma na leng in ah pen mipite pen mun bitna ah a pai khin uh ahi hi. Tua in ah hih Mindat myo kido kikapna pen beisa November kha maw, 2024 November kha ni 9 ni-in ah CDF Mindat makaihna tawh CB kipawlkhawmte le kipawlpih tuamtuamte in ah a kap uh hi in ah December kha 22 ni-in ah Mindat myo pen a vekin ah a la zo uh ahi hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai pen a khasiat huai mahmah ci ni maw. Thu khat peuhpeuh pen hih galvai a om tak ciangin ah pen a hun lapa kiging ding ci ei zongin ah kido kikapna om le a tai nading cih khawng a gel tampi om sam hangin ah tai nading mundang sanggam kician nei lo hi taleh a tu lian a kido kikap mah hi leh zong bangci dia an khol ding cih a kikap ma na lengin a kigen khit hangin an khol un, gal kitai ding hi cih genna om zenzen hangin ah an khol nading nei lo, a sum le pai nei lo, tuni thalawh tun ne cih te pawl a dingin a pen a baih het lo ding maw. Hih dan dinmun hangin ah a puksi zong mi Kawlgam sungah mi tampi om ding ahih manin ah hih tawh kisai in a pen a galvai a pen a dote lam pan zong mipi khualna mah tawh hi mawk ahih manin ah na a sa mahmah le a khasia mahmah a om ta zongin ah sep ding kilawmte a kisem veve ding khat hong suak mawk ahih manin ah a dote lam pan zong theihsiam ding mate. Tua bek tham lo ei bangmah nei lo mizawng daipaamte a dingin a zong hihte tungtawn in a zong pilna tampi kila thei ding ahih manin a hun lap lai in ah kei a kha khat kha nih kha thum bang hun sawt leh koici ding cih nasia takin a gel khol a i hih kei le pen a kipuksi thei ding dinmun hi. Hih Mindat myo pen a kizo baih hi lai maw. Tu in ah Mindat myo tawh kikap veve, kikap ton veve Falam myo tutan dong kikap zo lo cihte zong ngaihsun kawm in ah Tedim kikap taktak leh bang ciang sawt thei ding cih zong gen thei om lo lah zo baih thei. A kuma zong sawt thei cih khawng zong kuaman amah khan ci di ah hih ni lian hih tan bek sawt ding cih zong gen thei om lo mawk ahih manin ah Tedim a om, Tedim khuakim a om teng zong ci ni maw, a kiginhuai mahmah ahihna zong hih panin ah kigen nuam hang. Tua ciangin ah banah thuthang khat ah pen hih Falam khuapi kido kikapna omna hangin ah galkapte lam panin ah vanleng huaithualte tawh thautang khiat uh hi ci hi. Hih thautang a khiatte pen mipi lama galkap maw CB kipawlkhawmte in ah ngah kha uh in ah tua thautangte pen tu kum sung January kha sungin ah a kibawl thautangte ahi hi ci hi. Hih tawh kisai in ah pawlkhatte genna pen galkapte in zong thautang hau nawn lo in ah tun bawl in ah tun puak cih khawng hi ta ahih manin ah amau lam pan zong tampi tak cimawh mahmah ahihna zong kimu thei hi ci hi. Tua January kha sunga a bawlte pen February kha sunga puak cih mawk pen a thautang a bawlsa tam nawn lo cih kilang mahmah ta hi. A galdona peuhpeuh pen lawhcing lo, gal le thadin kei mite a zawhna omte hangin a tuate pen a gen tham hi lo mawk ahih manin ah ML galkap mangpite lam pan zong tampi tak lunghimawh mahmah ding maw. Ahi zongin ah gal lel gawp pah ding cih ahi zenzen lo hangin ah amau i kiginna sate pen khoih ngam lo dingin ah bangci dia hih a lizap ding ci ni maw, tuate khawng pen a bei pianpian ta suak ahi hi. Tua ciangin ah banah Zogam Power Media lam panin ah a genna bel man taktak ding maw, man lo ding cih bel gen thei khangin ah hih thupiang khat ah pen hih Tonzang gamhuam sungah site in ah bom a siahna panin ah amau le amau kihihkhial kha ahih manin ah a phualam mi nih si pai in ah a liam a bai mi thum bang om hi ci hi. Tua in ah hih a man sung khat ah bang, khat bang bel a khe a nih a bei lian maw, palh mang lian in ah hih tawh kisai bel a suaksak dang zong om lo ahih manin ah zong a man lian ding cih bel ei lam panin ah zong zaza ti cia lo maw. Tua hi in ah hih mailam tawh kisai limlim bel hih bangin ah zong a puak kham thei lua hi. Tua ahih manin ah hih mailam limlim zong pen hih gal sung limlim ah a kisem ngam pakpak lo mate, puak kham ziau thei cih, sawt ziau thei cih hi mawk ahih manin ah a lauhuai mahmah khat maw hih mailam tawh kisai bel. Tua ciangin ah a banah hih Khampat lama Zo thautawite kici maw, ZNU kici in ah hih CDF Tonzang te tawh bel kibang lian lo hi. Zote pen amau a lai khat hong suahkhia in ah hih tawh kisai in ah bang gen uh hiam cih leh, 2021 February kha ni 1 ni in ah galkapte in ah mipi ukna hong buluh tak ciangin ah ei lei ci in ah mipi galkap ci in ah Zotate sung panin ah Zo Defense Force ci in ah ZDF kinei hi ci hi. Hih ei Zo tate sungah mailam kalsuan zia ding le i gam le i minam a dingin ah pen ZNU ci-in ah Zo National Union in ah kiding in ah ZNU a kici i khutnuai a mate amau ZDF ci-in ah Zo Defense Force pen 2025 February kha 25 ni a kipan Zo Army ci-in ah Zo galkap suak ve maw ci-in ah a min kilaih ta hi ci-in ah ong panpih khuapih tuipih a kipan a Zo mipite tungah theihsakna kong pia uh hi ci-in ah pulakkhiatna nei hi. Tu-in ah pen amau dindan le pen Zo National Union mate. Hih ZF Zo PDF Zoland cih dan a amau zong pen ZNU Zo Army ci-in ah min khat a laih ta uh ong suak maw, a beisa in ah pen ZDF suak ve maw. Tu-in ah pen hih ZDF panin ah Zo Army mate. Hih a galkapte ciang pen Zo Army ci-in ah hih ulian lam ci dia amau i bang ci dia a galkap min ahi lo, Zo National Union khat a phuaihna a pulak khia uh ahi. Hih tungtawn in ah Zo Mungmung pen na lungkim lo ci ni maw, amau minam khat ahi zenzen uh hangin ah thautawi nih hi mawk ahih manin amau zong na ki bangci na kitelkhialhna le a kilem lohna uh zong na om kawmkawm hi. Hih ZDF Zo galkapte, hih Khampat lamate pen amau CNF te sangin ah CB te tawh kipawlkhopna om zaw ahihna pen hih Falam kikapna khat na pa maw, a si khat ah na pa in ah hih ZDF te zong a CB tawh kipawlkhawm lian ahih loh hangin ah na kilawm ta mahmah ahihna zong a kimu thei hi. Hih ZDF Zo Army te in ah laisuahna tungtawn in ah Zo Mungmung in ah bang gen hiam cih leh, hih Chin State sung Tonzang myone sungah CDF Tonzang in ah Zo galkap panmun kila zo khin ta ahih manin ah, hih Chin State sungah hih Tonzang gamhua myone sung pen mun le mual kipia zo nawn lo ding hi ci hi. Hih a Zo Army te maw, hih Sagaing Taing huam sunga om Zo thautawi kipawlnate a na cih ding uh ahi hi ci hi. Hih Zo Army, Zo galkap a cih pen a lungkim lo ahi hi. Zo buppi a huam dingin ah Tonzang Zo galkap ki-om khin ta ahih manin ah a democracy tung tawh, a democracy zui in ah suak ve maw. A thautawi kipawlna pen bangci dia hih Zo galkap a CDF Tonzang om khin ta in ah no Zo Army te pen a na min uh pen tua dan ding hi kei zaw in ah no na min ding uh pen Sagaing Taing sungah Zo galkap ding hi zaw uh teh, no pen gam le lei a dingin ah na din nading uh thu om nawn lo hi. Gam le lei a dingin ah CDF Tonzang om khin ta hi a ci nuam ahi hi. Tua in ah hih bangin ah khat le khat amau sung zong kilem lohna om ci ni maw. A diakdiak bel a leitang tunga omte man thu a nei zaw limlim hi ahi hi. Tua manin ah hih thautawi khat le khat hi ta leh thautawi lo a vaisaite ci ni maw, gamdanga omte hi leh a mun le muala omte zong tampi tak kikhai. Tua manin ah hih thautawi tektek zong a mun danga thautawi a omte le a leitang nget a thautawi omte zong pen muhdan zia a kipan a thuneih dan ding zong bel hih dan a ngaihsut leng zong kithei ziau ding maw. A mun le muala omte mah ki bangci dia kideih zaw veve ding banah zong thupi zaw cih ahi hi. Hih bangin a ding nuam veve hi leh pen amau zong a Tonzang lamah a pai ding uh maw, hih Khampat lamate. Tua hi in ah amau hih Zo Army te in ah ko a gam le lei a dingin ah a cih zenzen uh hangin amau Tonzang lamah thu ka vaihawm ding uh hi cihna zong om lo in ah hih Zo Mungmung zong a koici dan hiam thei khang ei zongin amau kilem lohna zong a thu a nuam lel in cin maw. Hih Zo Army ten zong amau Tonzang myone lam zong na huam to nuam zong hi kha thei sam in cin ah. Tua lo Zogam sung hi ta leh Chin State sungah Hot News a theihhuai thu bel, a theihhuai tata kong kaih khop hi in ah, a gen khak loh a theihhuai om le zong mailam ah zong gen to zelzel lai ni la maw. Tuni a banah hih ZFZO PDF Zoland lam panin ah amau a fund zonna sung maw ci ni maw, nauhsong lai a cih uh tungtawn in ah PDF Zoland a kum li sung bang teng sem hiam, sum dongdong in ah amau maban koi ci ciang hiam cih tawh kisai ngaisuk beh lai ni ci-in ah hong zawn lai nuam ing maw, ngaisuk khawm lai ni le. Gen in ah kum li sungah bang sem nei hiam, bang hih nei hiam, a gah bang hiam ci khawng i zen mate. Ei bang pen khat veivei ciang i phi dan ding kithei lo. Zong bang ci dia, ei zong zo nuam mahmah ci dan hi in ah, sumu ne mi bang zah nei ta, bang hang no sum bekbek dong a ci bang kei bang zong kidong mun mahmah ci ni maw. Tuate pen aw, tua ei zong in ah khat ni khat ni ciang guai makaite kiangah dong ning in ah hong gen kik ning ahi zong in ah makaite in ah, mate, hoih takin ah genciatna khat hong nei in teh cih khat tawh. Tua dan ken na na phi kik in ah bang hiam cih leh ken zong bang ci a kei sang in ah hih tengah a kituak a kilawm zawte tuni, Sia Lang ahi zongin mate, Doctor Ken Tun ahi zong, Sia Ken Tun ahi zong om ahih ciangin ah tua tungtawn ah mipite, bang a bang ci a mate, nong gen thei ding uh hiam mipite tungah mate genciatna i ci diam mate, tua i kum li sung nasepna ahi zongin bang ahi zongin tua teng, nong gen thei ding uh hiam cih khat tua khat in, Siamah Nian Niang tawh ka kikup uh ciangin ah tua khat, mi khun dan khat maw, tua dotna khat tua dan khat hi mai ei. Sia. Hih pen, mipi lam pan zong ki-im mahmah ding, i vekpi-a ki-im mahmah. Tua khit ciangin ah, gam sunga mipite maw, mipite mahmah zong ki-im mahmah. Tua khit ciang galtaite zong inn ciah nuam mahmah ta. Tua khit ciangin ah i tangvalte maw, i tangval i nungakte zong, man mengmeng le inn ciah nuam mahmah ta mate, nu le pate huan, ahih kei leh amau lupna mah lum kik nuam, nu le pate an mah ne kik nuam ta cih hi in ah, i vekpi-a i utna pen a kibang hi cih mate a masa in ah, gen nuam hang. In ah hih kum li sung bangah, i khantohna pen bang hiam cih leh a beisa in ah, Nemi Su Mumu tawh kisai gen pak ni, Nemi Su Mumu tawh kisai bang gen pak in hi leng, i theihsa tek bang ahih leh, Tedim bang ahih leh pen tu-in ah, Tedim myone ah, gentehna maw, gentehna genna hi. Tedim myone bangah, ye, Tatkong Sakasa pen tu-in sakhan nih bek a om lai e. Tedim, Khuanawl le Khaikam, Kumai ah cih dan maw. Tua dan bek a om in tua dan, tua lo teng pen ei mipi khut sungah om ta mate. Ci hi in ah. Tua khit ciangin ah hih kum nih sungah, kum li sungah pen i gualzawhna pen tampi om. A diakdiak pen Sakasa pen nidang a mun khempeuh inn kong ah lut thei. Tu-in ah Yangon Manli khawng bang hi leh mi inn ah lut in ah sayen sit mate no zin nei maw bang maw cih dan a lut thei maw. Ahi hangin ah ei Zogam ah pen tua bang dan a hong vak khia thei dinmun hi nawn lo in ah, vanleng i lau man a inn a kiom thei lian lo bek hi in ah. Tua vanleng zong la tua pen hih Kawlgam bupi le a leitung bup in zong maw, i nan la, i nan khop hi in ah, tua lo pen ei Su Mumu pen tua bangin ah, lian mahmah hi cih mate. Tua khit ciangin ah, tua khit ciangin ah tua gentehna a dena hiah i kikupna sungah bang zong om zal maw hih i ei, tua hih Nemi Su Mumu ah tua dan naingan lam ah zong en leuleu ni, naingan lam bang ahih leh Kawlgam naingan zong ah tua khangnote in ah i kipiakkhiatna ei teng mah in ah a nakpi takin ah, ei i piak zawh zah maw i hun mate innkuan vai ahi zongin ah i sum i pai ahi zong i si het lo in ah kipiakkhiat manin ah, naingan ah zong nakpi takin ah kikhangto. A beisa in hi leh i theihsa tek Chin Pyine pen, Pyidaungsu in ah hong uk ziau, tua khit ciangin ah gamvai galvai hong buai ciangin ah CNF te thu ah a pai ziau cih hi, hi napi in ah tu leuleu ciangin ah bang ci om hiam cih leh Chin Pyine naingan pen CNF te khut sungah om nawn lo maw. A kimawl pen amah hi nawn lo in ah ICNCC in kimawl. Tua pen ei teng i pavuanna maw. Tu-in ah dena i gen pak bang hi leh, Mizoram Wunzicho in kimuhpih cih pen nidang a Mizoram Wunzicho in ah ICNCC cihte, ei a dangdang CB cihte a kimu hi lo, CNF tawh kiho in ah, CNF tawh kiho pen aman Chin Pyine bup a kiho a sa ziau ahi ve. Ahi hangin ah tu-in CNF tawh kiho pen Chin Pyine tawh kiho hi lo hi cih thei ta ahih ciangin ah ei tawh kihopih. Tua zong pen naingan ah, kum li sungah, i vekpi-a i mapan khopna a gah hi. Chin Pyine ah kuate tawh kiho ding, mate Chin Pyine vai kuate tawh tukhawm leng hoih ding hiam cih pen Mizoram in zong tu-in hong thei ta maw. Aman pen, a kimaingamna hi leh pen amah kum 30 bang CNF te bang amau na inntek mahmah khin Mizoram ah leitung bup ah maw. Ahi hangin ah Zogam ah Chin State a nakpi tak naisiat taktak ding ciang kua tawh kiho ding cih pen tun kimu ta. Tua pen naingan i lamah i gualzawhna hi mate. Tua khit ciangin mipian su mumu ah pen Tedim khuasung lian a tat kong kim sim loh teng zong pen en sumu ta hi hang cih mate. Tua khit ciangin tu lian laitaka i dinmun bang ahih leh pen i gengen hi nauhsong lai i cih pen bang hang nauhsong lai cih hiam cih leh tu lian laitaka Tedim ah a om nitchauhku i hepkhiat ding i hanciam laitak hi na. Hih hemkhia leng Sakasa pen a bei hi ta e maw, ei Chinpi na. Sakasa a bei hi ta na. Ina hih lai-ah i kigen nop ah Sakasa bei leh ei suakta kei dingin mate hih vanleng tuan cianga, vanleng tawh tuang dingin nai khat nai nih sung i tuan ciang khuapi khat tung ding tua khua i tun cianga na na khangto kei cih bang na kilumlet ding hi lo ina tu lian laitakah i tawlai sep pen en a hoih a khangto liangko kikimna suahtakna nopna a deih hi na. Tu lian laitak en bang hang deih hiam cih leh ngah lo ih cianga om lo ih cia kideih. Tua om nading a deih taktak i hanciam hi na. Tua ang khaktan tengteng a vai a vat mai ding. Nitchauhku vat mai leng tua teng pen a bei ta ih cia lo bang hi leh singkung hoih lo teng mate suang hoih lo teng a kihemkhia ta hi na. En tua lai-ah ei deih teng a suan ding mate a suan ding hi ta hiang a sawt lo a i deih khai ci i suan thei ta ding mate. I deih khai ci i suan thei khit ciangin tua pen hingsak ding hanga puah ding hanga no suaksak ding hanga hi leng ei teng i khut mahmah tawh ei teng ina i gamah thuneihna pen i gamah ei teng mahmah ina ei khut sung mahmah suahtakna nopna daihna ei teng ina a lamto ding hi hang cih mate. Ina i tunna pen ken tua dan ina hong gen thei hi pak ning ei leh Dr. Kentan in zong hong behlap le mate. Hong dongte zong hong telsiam mahmah ung. Mipite i hih sunga sang zom thei lo, limtak lo, kho thei lo, khualzin thei lo, gen thei mahmah i cianga kiman mengmeng nuam ci zong zaza kitel lua hi. Tua cianga hih vai-a nisima sun le zana buaite zong kiman mengmeng nuam lo mahmah e maw. Nuam a kisa kei ci hi peuhmah lo. Ei zong tuni zing ciang mahmah kiman level a ki-ut lua. Ahi hangin a paizia khat om in Lai Siangtho sung mahmah zong i tu banga i at ding cih hi in phiatlan om lo maw, short khat om ngiat lo. Leitung vai-ah pawi khat pawi nih bawl a kigen ziazua ding, tha ngah ziazua dingin a man ziau ci hi lo hi pen. Khang tampite a dinga i phuh, tua khit cianga khang tampi tak a kilal dikdek vaite en a laih kik nuam ih cianga pen baih vet lo. Tua hi in a thu in revolution limlim leitung tangthu ah en le hang kum khat kum nih ah a man bel om lo takpi. In ei Zomite mahmah zong tua i theih ding. Tua ih cianga revolution kipat a, kipan a, pawlkhat ten bel kal khat kha khat a man ding a sa zom kha inteh, a hiang PDF, ZF, Zoland in bang bel tua dan a false hope bel kipia vet lo. Hamsa ding hi mah a kici hi in. Tua cih cianga zong pen a ci teng mah in zong hamsatna a kithuak to ngekngek hi in. Tua hi in gentehna in tu lian laitak a leitung bup a i en kei, thupi sak kei US bang pen a tangthu et ciang, kum 10 val, kum 10 mah ai ve, amau zong ana hi, tu lian laitak nop i sak mahmah US a pian theih nading a maw, ana thuak dikdek uh. 1775 pana 1780, kum 8 val bang hi in. Hih dan teng ana tuah dikdek hi lo ciang, hih tan ciang a tung thei hi in. Tua khat om hi, ahi hangin hih i local, tuna kum 4 sunga local ka cih ciang i Tedim Tonzang a khantohna teng val den President in hong gen khin in. Ken hih gambup vai in hong gen leng. Gambup tawh kisai in ummawh thu le deihkaih ahi vet lo. BBC te in khua khat khit khua khat research bawl ngekngek in tu kum kipat lama hong muhkhiat uh pen bang hiam cih leh gambup i 141 pen revolution group te khut nuai a om ta. Tua pen nidang a za ah li le nga ciang tawh gal a kitai langlang den hi na, tua pen a piang ngei ngiat lo thu, 141. Tua le 141 sung revolution te khut nuai a om ci leng, a dang teng SAC te khut maw cih ciang hi tuan lo. SAC te khut nuai a om pen 21 bek om. Hi na, tua amau a tawm mahmah ta in, tua khit ciangin hih a lang tuak a kinei khawm ci ni maw. Tua pen 37% ci hi na. Tua ahih manin ah kum 4 sung pen tampi mah a kitung hi, i gambup mah zong kitung hi. Tua khit ciangin muh theih tiktek dingin ah hih Chin State a southern part teng bang pen i mang hi lo e maw, um a thu hi lo. Tua Sia Sila te bang pen amau a khua teng thu, amau thu thu hi ta. Tun Mara te a khua 40 khawng om hi ven. Tua tengah Mara pau a ut uh sinsak thei, Mara tangthu amau thun sinsak thei. Amau thu thu hi ngiau ta, a lawphuai dan ka cihna. Tua Zomite zingvai, Zomite in vaihawm ding cih pen SAC Min Aung Hlaing hong pia phial le zong authentic la, ut hun ciang la kik thei ding. Ei ngiat in i lak leuleu le ve, tua hong kimmawk lak kiksak kik thei lo ding. Tua ahih manin ah hamsa mah hi, a hiang tampi mah kitung ta in ah, last wave i cih kei, a kung taktak pen la zaza tung nai lo i cih a, tua thaisan kei laitak hi cih tua hong gen nuam ing. Tua khit teh hangsan taka i gen theih bel Tedim Tonzang ah thaumuk suang ahi lo thu le la tawh a ding khawm pen ZFU PDF Zoland bek om hi. Tua bel kisiang gen thei hi. A law om, policy om, thu khat peuh cianga thautawi makaipa uh gen hi, thautawi makaipa i sun khat zan khat thu a ngaihsut banga na kisem ci dan hi lo. Kikum ngiatngiat, kikum ngiatngiat a thu kigel khawm hi. Hi dana a kikum khawm, a gel khawm, kalsuan khawm cih pen Tedim Tonzang ah ZFU PDF Zoland bek om hi. Revolution group bel tampi om mah. A hiangin tua bek om hi. Mipite panpih, mipi tawh a pang khawm le SAC a deih lo, SAC ukna pana a nilkhia pen ZFU PDF Zoland bek om hi cih tua teng gen nuam ing le lungdam mahmah ei.